Halo, selamat siang Moms and Dad dan sahabat Instagram Idai Bali dan IKA Unut. Perkenalkan, saya Dr. Wiwi, spesialis anak yang akan memandu IG Live Idai Bali dan IKA Unut pada hari ini, Sabtu, 19 Maret 2022 dengan hot topic panas, batuk, pilek pada anak, apakah pasti COVID-19? Di hari yang berbahagia ini, senang sekali kita kedatangan narasumber kita, Dr. Niputu Syadi Purniti, spesialis anak konsultan. Terima kasih sudah berkenan hadir, dokter, menyempatkan waktunya. Baik, Dr. Niputu Syadi Purniti, spesialis anak konsultan, merupakan dokter spesialis anak konsultan respirologi atau ahli pernafasan yang sehari-hari bertugas di RSUP Sanglah Denpasar, Rumah Sakit Surya Husada Denpasar, dan Rumah Sakit Harapan Bunda Denpasar. Beliau saat ini menjabat sebagai Ketua Divisi Respirologi Ilmu Kesehatan Anak FK Unut RSUP Sanglah dan juga sebagai anggota UKK Respirologi IDAI dan Asian Pacific Society of Respirology. Terima kasih ya dokter berkesempatan hadir. Baik dokter, seperti kita ketahui usia bayi dan anak itu sangatlah rentan mengalami sakit, terutama infeksi saluran pernafasan atas nih dok. Dan seperti yang kita ketahui, untuk saat ini pandemi COVID-19 ternyata masih berlangsung dari sejak Desember 2019 hingga saat ini. Dan semakin lama semakin muncul varian-varian baru dari virus COVID-19 ini, dan tidak sedikit ternyata usia bayi dan anak juga terinfeksi COVID-19 ya dokter. Jadi moms and dad serta sahabat Instagram Idai Bali dan IKA Unut pasti merasa sangat khawatir dan was-was jika si kecil mengalami panas, batuk maupun pilek, dan pasti bertanya-tanya apakah anak saya terinfeksi COVID-19 atau tidak gitu ya dokter. Jadi dokter baik, silakan untuk sebagai pembuka dulu nih dokter. Mungkin bisa dipaparkan sedikit dokter, yang pertama bagaimana sebenarnya ISPA itu sendiri, apa sebenarnya definisi dari infeksi saluran pernafasan atas nih dokter, silakan dokter. Oke, selamat pagi Dr. Wiwi. Selamat pagi dokter. Selamat pagi para follower Instagram IDAI dan IKA Unut gitu ya. Semoga nanti pertemuan ini bermanfaat. Ya, nah, dengan adanya COVID ini pandemi ya, kita semakin waspada. Sebenarnya ada sisi tidak baik, tapi ada juga sisi yang baik. Ada sisi positifnya juga ya dokter. Ya. Nah, apa sih ISPA? ISPA itu sesuai kepanjangannya, arti sebenarnya adalah infeksi saluran pernapasan akut. Sebenarnya kalau dari bahasa ilmiahnya infeksi respiratory akut. Jadi akut artinya yang baru terjadi. Jadi kalau orang tua mengeluh sakitnya itu baru kira-kira selama 2 minggu ini. Nah, itu yang kita sebut dengan akut. Karena ada yang kronik juga gitu. Nah, yang akut ini, ISPA akut ini, apa sih saluran pernapasan itu? Dari hidung, dari tenggorokan, paring, laring, telinga. Ya, jadi oma itu termasuk juga ISPA. Ya. Trakea turun, kemudian bronkitis, bronkiolitis, pneumonia. Sampai pneumonia yang terakhir ya dok ya. Sehingga dibagi 2 sebenarnya. Jadi ISPA yang atas dan ISPA bawah. Dari dulu sebenarnya Badan Kesehatan Dunia sudah concern terhadap ISPA ini, karena ISPA ini banyak membunuh anak-anak kita ya. Angka kematiannya tinggi. Angka kematian tinggi, terutama anak yang di bawah 1 tahun. Itu yang kena itu adalah alveoli, yaitu pneumonia atau bronkiolitis juga. Nah, sekarang ISPA itu apa penyebabnya? Jadi ISPA yang ada atas, ada bawah. Penyebabnya itu bisa virus, bisa bakteri, bisa jamur, bisa zat-zat kimia yang kita hirup. Nah, sekarang di mana letak COVID ini? Nah, virus ini bermacam-macam virus yang bisa menginfeksi saluran napas daripada kita semua, bukan anak-anak saja ya.
Jadi virus itu ada corona. Dari dulu corona itu sebenarnya sudah menyebabkan ISPA. Jadi ada RSV, ada influenza. Influenza juga yang dulu juga pernah menyebabkan pandemi ya. Ada parainfluenza, human pneumovirus, adenovirus. Nah, itu semua menyebabkan ISPA sebenarnya ya. Nah, ISPA ini secara epidemiologi pada anak-anak itu dia sering. Kenapa? Karena imunitasnya belum bagus. Belum terbentuk sempurna ya. Belum terbentuk sempurna. Jadi setiap ada benda asing yang dihirup, itu dia tidak bisa ngelawan. Jadi imunitas kita andaikan ya pertahanan. Pertahanan itu ya tentara, kemudian polisi, nah begitu. Jadi dia belum kuat sekali. Jadi diperkirakan anak yang sampai 6 tahun itu 6 sampai 8 kali per tahun itu masih normal. Semakin besar di atas misalnya 12 tahun atau 8 sampai 12 tahun tuh 4 sampai 6 kali. Jadi semakin besar semakin jarang. Jadi begitu. Nah, sekarang di mana COVID ini? COVID ini adalah corona yang bermutasi. Corona itu ada variannya 2 sebenarnya, dia menyerang manusia. Tetapi COVID ini adalah virus yang corona yang menginfeksi manusia, terjadi perkawinan dengan virus yang menginfeksi kelelawar yang diketemukan di Wuhan itu. Nah, akhirnya apa? Biasanya corona ini hanya menyerang di nasofaring, di hidung, tetapi sekarang COVID ini hasil persilangan itu dia selain menyerang ini dia lebih cepat menyerang ke paru-paru. Jadi dia penularannya lebih cepat, lebih transmisinya lebih heboh dan dia juga lebih berat. Selain dia menyerang saluran pernapasan di mana yang atas dan langsung ke alveoli menyebabkan pneumonia, juga dia menyerang bisa ke pembuluh darah ke saraf ya. Maka dari itulah cepat sekali mengalami kematian. Jadi begitu hebatnya hasil persilangan ini ya, Dok ya. Iya. Baik, Dokter. Jadi begitu Moms and Dads serta sahabat Instagram IDAI dan FK Unut. Jadi ternyata highlightnya adalah ISPA itu memang wajar mengenai bayi dan anak, di mana prevalensinya sekitar 6 sampai 8 kali ya, Dokter, setahun masih dianggap sangat normal. Dan seiring dengan bertambah usia mungkin frekuensinya akan berkurang sampai 4 sampai 6 kali, kemudian 3 sampai 4 kali seperti itu. Jadi jangan khawatir dan jangan pernah merasa kenapa si kecil, kenapa sering sekali sakit, batuk pilek baru bulan lalu, apakah ada kelainan ini anak saya, seperti itu ya Dok, biasanya parents datang. Baik, kemudian Niki lanjut Dokter, apakah sekiranya ada faktor-faktor resiko anak-anak itu mengalami ISPA berulang ya Dokter? Ya tentu ada. Kalau dia kira-kira masih di bawah 5 tahun, 6 tahun itu kira-kira 2 bulan sekali, 6 sampai 8 kali kita masih anggap wajar, tergantung lingkungan juga ya. Jadi ada beberapa faktor risiko. Misalnya yang paling penting adalah anak itu tidak diberikan ASI oleh orang tuanya. ASI ternyata itu penting. Karena pada saat 6 bulan pertama dia belum tumbuh dan berkembang dari imunitasnya. Jadi dia dibantu oleh ibunya melalui ASI. Sistem imunitas imunitasnya, imunoglobulin G itulah yang ditransfer melalui ASI dari ibunya ke anak itu. Maka dari itu bayi-bayi yang tidak diberikan ASI ini sangat berisiko akan menjadi berulang dia ISPA-nya. Yang kedua adalah lingkungan. Lingkungan yang tidak baik, misalnya asap rokok, ya polusi, misalnya polusi indoor dan polusi outdoor. Polusi indoor itu asap rokok, debu gitu ya. Dan juga cuaca yang terlalu dingin. Cuaca juga ya. Cuaca yang terlalu dingin dan juga perubahan cuaca. Dan perubahan cuaca. Ya.
Kemudian outdoor itu ya asap mobil, debu yang di luar begitu. Kemudian gizi yang kurang baik Ketika ya. gizi. Kemudian anak yang lahir prematur, prematur. BBLR ya. Ya dia punya kelainan-kelainan kongenital kelainan-kelainan gitu. kongenital. Saya kira itu salah satunya. Faktor resiko. Ya, dia akan mudah dan apabila dia kena dia bisa lebih sering menjadi berat. Lebih sering menjadi berat gitu. Kalau faktor alergi dari orang tuanya kira-kira berpengaruh nggak dokter terhadap kekambuhan atau rekurensi dari ISPA ini sendiri dokter? Ya. Jadi kalau orang alergi yang kita sebut dengan atopi ya. Atopi itu adalah anak yang dilahirkan dari orang tua, ayah, ibu dan ada saudara kandungnya menderita alergi. Nah, itu sebenarnya imunitasnya kalau kita bilang bahasa awamnya lebay. Jadi sedikit dirangsang dia akan mudah ya. Nah, virus inilah yang mudah merangsang. Jadi pada anak-anak yang terinfeksi virus, tubuhnya ini akan memberikan respon yang berlebih. Tubuh kita memberikan gejala itu bisa dari proinflamasi ya. Saya susah memberikan bahasa awamnya ya. Jadi sitokain itu istilahnya. Respon inflamasi itu akan menjadi banyak. Sehingga kerusakan pada organ-organ itu lebih berat. Nah, itu misalnya yang terjadi pada anak-anak yang atopi. Baik, dokter. Jadi kita highlight ya, Dok, sedikit. Jadi faktor-faktor risiko terjadinya anak-anak mengalami ISPA berulang. Yang pertama adalah ternyata tidak diberikan ASI sampai dengan 6 bulan. Itu meningkatkan risiko. Kemudian yang kedua adalah adanya faktor lingkungan baik indoor maupun outdoor. Kemudian tadi adanya gizi yang buruk ya dokter. Kemudian adanya kelahiran prematur pada bayi, berat badan lahir rendah, serta adanya kelainan-kelainan kongenital, dan vaksinasi yang tidak lengkap, diberikan yang sesuai dengan anjurannya dok. Dan yang terakhir ternyata ada riwayat atopi atau alergi pada keluarga gitu dokter. Ya dok. Jadi baik seperti itu ya moms and dads, silakan dicatat. Kemudian selanjutnya dokter, satu pertanyaan lagi dari saya. Dalam masa pandemi ini dokter, apakah angka ISPA itu sendiri menurun atau meningkat dokter kejadiannya? Kan kita tahu nih beberapa kali udah ada PSBB, kemudian lockdown segala macam, di mana kontak anak dan bayi itu kan sebenarnya hanya di rumah aja nih, hanya dengan orang tuanya. Apakah sebenarnya kasus yang terlaporkan kepada UKK Respirologi itu apakah terjadi peningkatan atau justru penurunan dokter? Terima kasih dok. Jadi kita kembali lagi bahwa corona atau COVID ini adalah salah satu dari ISPA. Nah, dengan adanya protokol kesehatan, salah satunya memakai masker, kita menjauhi satu sama lain, sering mencuci tangan, itu pada prinsipnya adalah pencegahan segala penyakit yang yang ditularkan melalui hidung, inhalasi droplet itu ya. Ya, salah satunya ya corona ya COVID ini. Sebenarnya influenza dan yang lain sama. Jadi akan menurun asal prokes ini dipatuhi. Jadi ya kurangi keluar, kemudian tidak berkumpul. Kemudian kita memakai masker, sering cuci tangan, otomatis segala penyakit yang ditularkan melalui inhalasi itu dicegah. Bisa ditekan ya dokter. Jadi seperti itu dok. Ya baik. Kemudian satu lagi dokter, bagaimana? Nah yang kita ketahui varian terakhir nih yang baru-baru ini terkenal itu varian Omicron dari COVID-19 itu sendiri. Bagaimana sebenarnya tingkat penularan dan bagaimana bagaimana beratnya infeksi pada varian ini dokter, khususnya pada bayi dan anak? Ya, jadi COVID ini dia terus berganti-ganti baju ya, dia bermutasi ya, dari Delta, Omicron itu ada yang B11, ada yang macam-macam, sekarang BA1, ya, jadi Omicron itu menurut para ilmuwan dia penularannya sangat cepat,
tetapi di keparahannya tingkat keparahannya lebih rendah daripada yang Delta. yang Delta. Tetapi jangan lupa salah satu faktor kenapa tingkat keparahannya rendah adalah adanya vaksinasi. Iya, Makanya masyarakat harus continue diberikan vaksinasi. Tetapi anak-anak kita yang di bawah 6 tahun itu belum ada vaksin COVID ini. Jadi pengalaman kita selama Omikron ini justru anak-anak yang di bawah 6 tahun, di bawah yang balita ini lebih banyak menderita COVID daripada anak-anak yang lebih besar. Iya, justru lebih banyak Iya, lebih banyak Omikron dan kan. dia bisa lebih berat karena dia belum Belum ada imunisasi dan dia vaksinasinya. imunitasnya rendah. Apalagi anak-anak yang disertai dengan penyakit komorbid atau penyerta. Artinya anak-anak ini terlahir dengan kelainan-kelainan yang sudah dia bawa, ya seperti sakit jantung, ginjal, SLE, asma. Nah, ini dia akan bisa menderita lebih berat dengan komorbid itu. Iya. Baik dokter, terima kasih. Jadi kira-kira dokter ada bocoran nggak dok untuk vaksinasi di bawah 6 tahunnya dokter? Ya, kita selalu harus optimis ya. Bocorannya adalah tunggu saja, ini kan sedang diteliti. Pasti Jadi, sangat ditunggu sekali ya, akan Dok. ini dalam keadaan emergensi pasti akan dilakukan, penelitian sedang dilakukan. Baik dokter, begitu ya Moms and Dad, semoga menjawab. Baik dokter, demikian pemaparan untuk pembukaan. Boleh kita lanjut ke pertanyaan-pertanyaannya dokter. Ini ada beberapa yang sudah lumayan banyak ya dok. Baik, izin. Oke, pertanyaan pertama dokter dari Bapak Ketua IDAI Bali kita dokter Dr. Igusti Ngurah Sanjaya, putra spesialis anak konsultan. Baik, dari beliau pertanyaan untuk Dr. Siadi, bagaimana rasionalkah penggunaan antibiotik asitromisin pada kasus COVID-19 ini dokter? Jadi dulu kan awal-awal yang kita tahu dikombinasikan dokter ya, antivirus dan pemberian asitromisin untuk pneumonia atipikalnya dokter. Bagaimana untuk saat ini dokter rasionalisasinya? Silakan dokter. Ya, jadi kita jadi para orang tua juga ya jangan berpikir bahwa anaknya sakit itu selalu harus ada antibiotik. Kalau dia kena COVID itu sebenarnya COVID itu virus kan, sebenarnya obatnya antivirus. Tetapi antivirus yang ada sekarang penelitiannya pada orang dewasa, pada anak belum. Jadi sebenarnya antivirus pada anak-anak kalau dia ringan dan sedang tidak disertai komorbid itu tidak diberikan. Tetapi bagaimana dengan asitromisin? Asitromisin itu adalah suatu antibiotik untuk mengobati bakteri. Bakteri itu yang terutama bakteri yang kita sebut dengan Mycoplasma pneumonia atau Chlamydia pneumonia yang kita sebut dengan atipikal pneumonia. Jadi seorang anak mengalami infeksi atipikal pneumonia. Nah, kalau kita yakin bahwa ini adalah tidak ditumpangi sakitnya anak ini cuma batuk pilek gitu belum 3 hari gitu ya. Kalau kita yakin dia tidak ditumpangi oleh bakteri, ya tentu tidak usah diberikan. Tetapi apabila kita berpikir bahwa ada bakteri atau bakteri yang kita curigai adalah Mycoplasma, itu memang kita harus kasih. Maka di dalam pedoman itu kalau dokter itu curiga bahwa kuat kecurigaannya ya dokter, itu atipikal pneumonia, barulah kita kasih. Nah, sekarang tidak semua pasien-pasien terutama di bawah 6 tahun kita tidak berikan asitromisin. Jadi dia terutama yang
atipikal pneumonia ini di atas 6 6 tahun. tahun ternyata. Baik. Jadi diharapkan tidak ada terjadinya penggunaan antibiotik yang Iya, berlebih ya, Dok, iya, tidak iya. rasional. Ya, Ya. diharapkan para orang tua kalau anaknya sakit ya mendatangi dokter yang terdekat. Seperti itu nggih. Ya, sehingga dokter itu bisa mengira ini penyebabnya apa yang diberikan. Nggih, Dokter. Terima kasih, Dokter. Begitu ya, Moms and Dad, semoga menjawab. Kemudian pertanyaan selanjutnya, Dokter. Dari Dad sepertinya ini dari Surya Mulyawan, Dokter. Selamat siang, Dokter. Bagaimanakah gejala COVID pada bayi dan anak? Bagaimanakah gejala COVID pada bayi dan anak yang perlu kita perhatikan? Lalu bagaimana cara membedakannya dengan anak yang hanya batuk pilek biasa, Dokter? Terima kasih, Dokter. Ya, jadi gejala COVID itu tentu sebenarnya kan dia termasuk ISPA. Cuman karena sekarang pandemi, jadi banyak sekali seluruh dunia virus ini sedang beregulasi. Banyak yang terkena, kemungkinan besar dia akan salah satu penyebab batuk pilek ini adalah COVID. Bisa sekali Ya. COVID ya, Dok ya. Jadi yang mana yang kita curigai ini COVID, kita sudah buat pedoman gitu. Apabila anak itu demam dan batuk, Gejala awalnya demam. gejala dan batuk. awalnya paling yang spesifik akut ya, yang akut. Ya, tentu ini kita harus lakukan swab namanya. Bila memungkinkan dilakukan swab PCR. Ini adalah yang paling adekuat, gold standarnya. Nah, kemudian dia tidak demam, tapi dia batuk. Tapi ada 3 gejala yang lain. Misalnya batuk, pilek, mual, muntah, bahkan kejang. Bahkan diare. Ya, bahkan pusing-pusing. Nah, pada anak yang lebih besar itu tidak mencium, ya, tidak terasa mencium, kalau makan, mulai mengeluh, ya itu agak khas ya kalau sudah begitu karena dia menyerang saraf. Nah, itu apakah ini selalu COVID? Ya tentu kita harus buktikan. Kita harus buktikan dengan mengambil swab di paringnya, itu ada ndak virus ini di sana. Jadi begitu ya. Baik, Dokter. Jadi sekaligus juga menjawab pertanyaan dari Moms juga ini, Dok. Pertanyaannya hampir sama ya, Dok. Selamat pagi, Dokter. Ketika anak sakit dengan gejala demam, batuk pilek, kapan kira-kira sebaiknya anak perlu dilakukan swab? Jadi seperti tadi yang Dokter jawab nggih, Dok, nggih. Sesegera mungkin jika memungkinkan, dan jika memungkinkan yang paling baik adalah swab PCR. Ya, jadi begini. Apakah nanti seterusnya kalau anak saya batuk pilek di swab? Ya, tentu tidak selalu. Tergantung namanya epidemiologi. Bagaimana prevalence penyakit ini di lingkungan kita. Misalnya bapaknya udah positif, atau pembantunya positif, yang kontak anak sama kita si batuk pilek, ya kita lebih baik swab. Tapi tidak ada yang sakit, dia karena masuk angin dan sekarang prevalensinya menurun, misalnya sudah tidak ada. Jadi kita tidak swab. Ya. Ada pertimbangan boleh tidak di swab. Iya, tergantung namanya berapa jumlah orang sakit di sekitar yang sudah terbukti COVID ya, Dok. Baik. Satu lagi jangan lupa bahwa sekarang yang Omikron ini malah tidak ada demam katanya. Tanpa demam ya, Dok, tanpa demam. Jadi nyeri-nyeri otot. Nah, itu karena dia cepat sekali penularannya, ya itu juga bisa disebabkan oleh COVID yang Omikron ini. Tetapi jangan lupa lihat prevalence epidemiologinya. Jadi berapa orang-orang yang sakit, yang positif, kira-kira dia kontak apa tidak gitu. Supaya tidak beramai-ramai mendatangi dan ketakutan atau bahkan takut ke rumah sakit, dibiarkan anaknya di rumah. Nah, ini lebih parah lagi. Iya, gitu, benar. ya. Ada beberapa parents yang berpikir takut di swab, lebih baik di rumah selalu. aja. Ya. Jadi takut di COVID-kan seperti ya, itu ya, Dok, ya. Dibilang di COVID-kan. Ya, betul. Nanti pada saat misalnya sudah, ya semoga kasus ini menurun, tentu
kita tidak ya melakukan seperti itu, tapi Tidak rutin ada kita tidak lakukan swab rutin ya, kembali. ada pertimbangan-pertimbangan. Ada pertimbangan khususnya. Ya. Seperti itu ya Moms and Dads. Baik dokter, satu lagi ini Dok dari Moms seperti ini, Yuli Antarida. Selamat pagi dokter, untuk anak yang terkonfirmasi COVID-19, kapankah sebaiknya anak dilakukan isolasi mandiri? Apabila dirawat, kapan anak boleh dipulangkan? Terima kasih dokter. Ya, kalau anak dia ada orang tuanya sakit, kemudian kita takut orang tuanya anaknya di swab, jadi dia positif, tidak ada gejala, tentu tidak usah dirawat inap, bisa diisolasi mandiri. Jadi tanpa gejala atau gejala ringan ya dokter? Atau gejala ringan, batuk pilek, anak masih baik-baik saja, minum baik, semuanya baik, ya tentu diisolasi mandiri. Isolasi mandiri. Baik. Tetapi menurut pemerintah kalau dia positif nanti Omikron itu ada pemeriksaan khusus di laboratorium, tentu laboratoriumnya yang akan melihat SGTF ini istilahnya, kalau positif barulah. Kalau dia Omikron memang diharapkan diisoter atau di rumah sakit. Di rumah sakit kan atau isolasi terpusat ya dok. Mengingat penyebarannya sangat cepat. Gitu. Nah apabila anaknya sesak, nah jadi napas yang sesak itu yang mana? Napasnya cepat, sesuai umur. Nah misalnya anaknya baru lahir sampai umur 2 bulan, dihitung. Ibu-ibu mungkin bisa ngitung. Jadi lihat jam, kemudian tangannya memegang dada anaknya, berapa kali naik turun, jadi dihitung. Kalau dia anak 0 sampai 2 bulan, napasnya 60 kali atau lebih, itu berarti sudah memiliki napas cepat. Nafas cepat atau sesak ya dok. Kalau 2 bulan sampai 1 tahun, kalau dia sama atau lebih 50 kali. Nah kalau di atas 1 tahun, kalau kita sebut takipnu, lebih atau sama 40 kali. Nah ini harus segera datang ke rumah sakit atau cari dokter ya, tenaga kesehatan. Jangan dibiarkan ya dok. Jangan dibiarkan, ini sudah berarti sesak. Ya berarti dia kekurangan oksigen. Ya perlu dibantu dan dicari penyebabnya. Ditelusuri kembali. Ditelusuri ya. Baik, terima kasih dokter, jelas sekali dokter. Selanjutnya nih dokter, agak banyak dok. Ternyata antusias sekali nih para parents kita. Baik dokter, dari satu parents lagi dok. Selamat pagi dokter, apakah penggunaan diffuser efektif dalam membantu penyembuhan ISPA pada anak? Terima kasih dokter. Saya belum paham artinya. Diffuser itu mungkin yang uap dokter, jadi pakai alat, ada tetesan-tetesan yang diklaim herbal. Iya. Atau minyak-minyak dok biasanya. Dia efektif di ruangan untuk mengatasi ISPA, mungkin membantu melancarkan pernafasan si kecil dokter. Sekarang memang ada baiknya kalau misalnya air hangat atau dikasih apa supaya hangat dihirup langsung begini, kan enak uapnya rasanya itu lega rasanya ya. Ya sebenarnya bermanfaat, tetapi pada anak-anak sudah banyak diteliti, dulu memang secara tradisional itu dibilang bermanfaat, tetapi banyak terjadi kecelakaan, yaitu anaknya diseduh sama air panas jadinya. Jadi hati-hati. Sangat hati-hati. Ya makanya niat awal ingin uapnya, lama-lama hilang terapi seperti itu. Jadi gitu. Nah kalau misalnya di pojok kan ada aromaterapi, tapi di pojok gitu. Ruangannya wangi, saya kira enggak ada pengaruhnya. Oh gitu dokter. Jadi untuk aromaterapi yang pewangi-pewangi, kalau tidak secara langsung dihirup tidak terlalu berpengaruh ya dok ya. Tapi kalau bisa memang yang langsung uapnya masuk langsung ke air panas yang cuman gitu. Itu lama-lama tidak dianjurkan karena ya berbahaya. Kan namanya anak teplak ya gitu ya. Jadi dia akan terjadi kecelakaan. Baik dokter, begitu ya moms and dads. Baik dokter, selanjutnya selamat pagi dokter, pada anak dengan penyakit autoimun apakah ada kontraindikasi pemberian vaksin COVID-19 dokter? Dari moms Indriata dokter. Jadi penyakit autoimun itu seperti SLE, seperti yang lain gitu ya, kan tidak selalu dalam keadaan akut, tidak selalu dalam keadaan berat. Sebenarnya anak-anak yang seperti ini yang kita harus berikan justru harus dilengkapi dilengkapi dengan vaksin apapun
ya. Karena kalau dia terserang infeksi apapun, dia akan menjadi lebih berat. Bisa lebih berat ya. lagi. Nah, terutama COVID ini gitu ya. Nah, tetapi kalau memang anak memiliki penyakit autoimun, dia harus stabil. Dia harus stabil, lebih baik sebelumnya berkonsultasi ya, Dok, dulu ya, berkonsultasi dengan dokter yang merawat. Jadi tentu sebaiknya diberikan, tetapi anak dalam keadaan stabil. Harus dalam keadaan stabil ya. ya. Seperti asma misalnya dia asma. tidak ada serangan ya, minimal 1,5 bulan. 1,5 bulan tidak ada serangan, dia stabil, tidak pernah batuk-batuk malam-malam, tidak dalam keadaan batuk pilek. Jadi semua anak yang dalam keadaan batuk pilek sebaiknya tunda dulu supaya sembuh baru divaksinasi apapun. Ya. Baik dokter, terima kasih dokter. Baik, selanjutnya Niki dokter, dari Ded Anom. Selamat siang dokter, jika anak sudah imunisasi PCV lengkap pneumokokus ya dok, apakah masih dapat terkena COVID-19? Terima kasih dokter. Ya, PCV itu adalah pneumokokus vaksin. Pneumokokus vaksin. Jadi dia mencegah penyakit pneumokokus. Jadi dia tidak bisa mencegah virus selain atau bakteri selain pneumokokus. Jadi kenapa pneumokokus vaksin ini diberikan? Karena dia menyebabkan kalau dia menginfeksi anak-anak itu dia cukup berat di paru-paru maupun ke selaput otak ya, meningitis jadinya. Nah, jadi sebenarnya dia sama derajatnya dengan COVID ini ya. Jadi banyak juga vaksin-vaksin yang lain. Jadi tidak vaksin satu berguna untuk semua kuman, tidak. Karena yang dipakai vaksin adalah kumannya diisolasi, dicari yang bermanfaat seperti kapsul dirubah menjadi vaksin. Dia mencegah kuman tersebut. COVID juga begitu. Virus yang COVID ini, penyebab COVID ini diisolasi ya, dibuatkan vaksin, dia mencegah COVID. Untuk COVID khusus ya, ya. Jadi kalau sudah terimunisasi PCV sangat bagus, dia seumur hidup biasanya akan imunitasnya atau terprevention ya, tercegah dari pneumokokus, tapi tidak tercegah oleh COVID. Jadi tetap COVID-nya diberikan akibat mikroorganisme lain ya dokter, tidak jadi karena banyak sekali mikroorganisme di alam kita ini ya. Penyebab pneumonia itu ya. Jadi jangan lupa vaksin-vaksin yang ada, baik yang dikeluarkan sudah oleh pemerintah maupun yang belum, itu sebenarnya adalah mikroorganisme atau kuman yang burden of disease terhadap anak itu, jadi menyebabkan penyakit yang berat terhadap anak itu. Kalau penyakit ini menyebabkan penyakit yang berat terhadap anak ini, barulah orang berpikir untuk membuat vaksin. Dilakukan uji coba efektif, aman segala macam. Nah, barulah diberikan. Jadi ya sebenarnya harus disyukuri ada vaksin ini. Jadi berdasarkan penelitian yang sangat panjang sebelumnya ya, Dok, ya. Tentu dengan alur-alur. Jadi maka dari itu kalau ada vaksin baik yang oleh pemerintah maupun yang tidak, itu sebaiknya diberikan karena itu adalah penyakit-penyakit yang menyebabkan penyakit yang berat pada anak-anak itu. Iya dokter, investasi ya dok di kesehatan anak. Iya dokter. Betul. Baik, terima kasih dokter. Dokter selanjutnya Niki dari parents juga dokter. Dari Adi MD. Selamat siang dokter. Bagaimana cara membedakan COVID-19 dengan demam akibat virus lain saat demam di hari-hari awal jika pelayanan swab tidak tersedia? Terima kasih dokter. Ya, kalau saat awal batuk, demam, pilek itu tentu tidak berbeda ya. Jadi tidak berbeda. Sangat mirip ya dok. Sangat mirip. Ada beberapa clue misalnya. Kalau influenza itu demam, batuk. COVID juga begitu, demam, batuk. Nah kalau misalnya dia penyakit yang lain-lain mungkin pileknya
pilek tetapi tidak terlalu tinggi demamnya gitu. Kalau demamnya tinggi, yaitu beberapa virus atau bakteri yang kuat, itu salah satunya ya. Orang banyak meneliti itu, tetapi sebenarnya untuk kita tahu apa sih yang ada di hidung, di saluran napas dari anak-anak kita, kita memang harus melakukan pemeriksaan ya. Tapi jangan lupa, kalau virus sebenarnya dia self-limiting disease, jadi dia sembuh sendiri. Sebenarnya tanpa obat ya, akan sembuh diberikan sendiri, ya, vitamin ya. Kemudian tidur cukup, jaga lingkungan dengan baik supaya dia bernapas di udara yang tidak dingin dan tidak ada asap, ada debu. Tidur yang bagus, minum yang bagus, makan yang bagus. Saya kira tidak sampai seminggu dia akan sembuh dengan baik. Sembuh dengan sendirinya sebenarnya, Dok, ya. Cukup istirahat yang penting dan cairan. Baik, Dokter. Terima kasih, Dokter. Kita lanjut lagi, Dokter nggih. Satu lagi, Dokter, dari parents juga, Limardi Suryadi. Selamat pagi, Dokter. Jika anak setelah vaksin COVID yang pertama mengalami efek samping seperti demam dan lemas, kira-kira apakah bisa berulang di vaksin keduanya, Dokter? Dan apakah ini berbahaya? Terima kasih, Dokter. Ya, kalau memang vaksin pertama menunjukkan reaksi lemes, ya, reaksi yang kita sebut KIPI ya, kejadian ikutan pasca ya, imunisasi ya, Dok. Pasca imunisasi ya. Kita harus yakini apakah ini memang oleh karena vaksinnya. Apalagi misalnya dia sampai pingsan, sampai begitu anak itu ya, kita anggap, tentukan apakah dia alergi terhadap vaksin dan komponen vaksin seperti adjuvan. Ya memang sebaiknya yang kedua ya jangan diberikan. Ya. Baik, Ya, jadi itu menjadi perhatian ya, Dok, kalau memang sampai menimbulkan KIPI atau kejadian ikutan pasca imunisasi yang berat, harusnya melapor. Nanti kita bahas, kan sudah ada badan gitu ya, Dok. Ada badannya di provinsi, secara nasional itu ada. Nanti para ahlinya akan berdiskusi untuk masing-masing pasien yang terlaporkan. Iya, akan didatangi nanti oleh petugas dinas kesehatan, diminta datanya, kemudian akan dikumpulkan, diundang para ahli yang terkait, apakah ini vaksinnya atau merupakan kejadian yang terjadi bersama-sama atau koinsiden namanya. Ya, Dokter. Nanti akan keluar keputusannya. Jadi kita tidak bisa sembarangan apakah lemas ini karena apa, begitu ya. Baik, Dokter. Siap. Terima kasih, Dokter. Pertanyaan selanjutnya, Dokter, hampir mirip sini, Dokter, dari Ded Peter Prayoga. Jadi, selamat siang, Dokter. Apakah antibiotik pada COVID-19 untuk mencegah infeksi sekunder oleh bakteri boleh diberikan? Jika tidak, apa sebenarnya indikasi pemberian antibiotik pada kasus COVID-19? Sama hampir mirip dengan pertanyaan tadi ya, Dokter. Ya, banyak pasien yang menunjukkan gejala sedang yang kemudian yang kita tadi ada sesak, ada napasnya cepat, itu kan sudah secara klinis kita bilang pneumonia. Karena saluran napas itu kalau dia terinfeksi virus, jadi dia, kalau istilahnya saluran napas itu bagaikan sapu ya. Gundul sapunya, ganggeng gitu misalnya, dia bergerak begitu. Nah, kalau dia gundul, tentu kita kan menghirup udara ini ya, banyak bakteri, banyak mikroorganisme, sangat mungkin terjadi infeksi sekunder. Apalagi kalau pasiennya sudah dalam keadaan toksik, ya sesak. Maka dari itu, kalau kita putuskan bahwa dia gejalanya sedang, kita terapi dia dengan antibiotik yang sesuai dengan pneumonia. Jadi diberikan gitu. Ya kalau dia hanya ringan gitu ya, tidak ada sesak begitu, hanya demam dan baru, jadi kita tidak berikan antibiotik. Tidak diberikan antibiotik ya, Dokter. Baik, Dokter, terima kasih. Kemudian saya cari-cari dulu ya, Dokter. Sepertinya tadi ada
dari dokter. Banyak ya pertanyaan. Ada banyak dokter, tapi mirip-mirip dokter, maaf saya masih pilah-pilah ya dok. Nah satu lagi nih dok, dari parents, dokter apakah rokok vape atau vape itu apakah sama berbahayanya dengan rokok biasa nih dok? Jadi para dads mungkin ya, mungkin ada keraguan tapi masih belum bisa berhenti merokok, jadi beralih ke vape atau rokok elektrik. Apakah yang diklaim dengan, kalau tidak salah, dengan nikotin yang lebih rendah atau bagaimana, itu seperti apa sih dok sebenarnya pada ISPA dan pada COVID ini sendiri dokter, pengaruh dan bahayanya? Terima kasih dokter. Jadi sebaiknya tidak merokok apapun ya. Tetap ya. Itu ya, mencari pembenaran. Mencari pembenaran, baik dok. Karena vape itu katanya partikelnya itu kan kayak elektrik gitu, nggak kelihatan. Tapi kalau dia dihirup ya sama saja merusak mukosa daripada saluran pernapasan dari pasien sendiri dan dari orang-orang yang di sekitarnya. Oke. Jadi sama saja, Sama dengan saja. obat nyamuk, Obat asap nyamuk dengan elektrik. obat nyamuk elektrik ya sama saja. Sama saja. Jadi nikotin itu yang nakal, nikotin itu yang nakal, dia merusak mukosa saluran Mukosa pernapasan. saluran nafas. Dan bagi ibu-ibu hamil terutama. Jadi ibu sendiri yang sedang hamil, kemudian suaminya merokok, ya, meskipun di luar loh ya, meskipun di luar. Kalau di luar, misalnya, oh rumah saya bebas asap rokok. Karena si Kemudian, bapak nggak ngerokok di dalam nih. ya, ngerokoknya di luar, tapi diharapkan kalau dia masuk ke dalam ya cuci rambut, tetap, mandi, ya. bajunya diganti atau dicuci, karena di dalam rambut, di dalam baju, di dalam badannya itu ada nikotin. Tetap partikel-partikel Iya, nikotinnya nanti melekat ya dok. dihirup ya, apalagi terus yang ada di dalam rumah dihirup. Nah, bagaimana dengan ibu hamil? Tentu selain merusak saluran pernapasan ibu sendiri, dan di pembuluh darahnya beredar nikotin juga. Inilah yang akan merangsang pembentukan, memberikan sinyal pembentukan daripada organ-organ seperti saluran napas itu akan berbeda dengan orang yang normal. Oke. Jadi itu yang anak itu lahir nanti akan ya terjadi hal-hal yang tidak sesuai dengan anak yang normal. Baik begitu ya parents. Jadi tidak hanya untuk mencegah ISPA dan infeksi saluran secara langsung, tapi juga secara tidak langsung banyak bahayanya rokok. Baik rokok benar-benar rokok yang biasa beredar atau rokok elektrik. Ya dokter, sama bahayanya ya dok ya. Jadi tidak ada sama sekali excuse untuk para dads ya dok. Dokter izin dok, dari IKA Unut dokter ada pertanyaan dari moms ini, Ayunda Trisnia. Selamat siang dokter, bagaimana kira-kira kiat-kiat mengatasi batuk pilek anak di usia di bawah 1 tahun mengingat anak masih sulit mengeluarkan dahak? Terima kasih dokter. Ya, jadi anak yang di bawah 1 tahun itu dia batuk pilek ya. Setelah kita lihat ya, itu penelitian daripada obat-obat yang beredar itu tidak ada yang meneliti anak di bawah 2 tahun. Jadi sebenarnya pseudoephedrine, kemudian ambroxol itu tidak diperkenankan diberikan pada anak yang di bawah 2 tahun. Berdasarkan penelitian. Penelitian. Nah, karena apa? Logikanya begini. Anak-anak itu reseptor batuknya belum sempurna. Nah, kalau kita beri obat pengencer dahak, kalau tidak dikeluarkan, dibatukkan karena dia reseptor batuknya tidak bagus, ya, tentu dia akan diam, akan menyebabkan anak itu sesak. Malah setelah diencerkan malah tapi bermasalah. Tapi para orang tua sering worry, anak saya tidak bisa ngeluarin, tidak apa-apa, ditelan sama dia. Itu masih bagus. Dia memang
caranya mengendalikan adalah dengan menelan, Menelan. ya. Dan berikanlah dia minum yang Kuat ya, banyak. Dok. Jadi pengencer dahak yang baik itu adalah air. Jadi berikanlah air yang tidak dingin dan hangatkan badannya. Itu cenderung memberikan dampak yang lebih baik, efek yang lebih baik. Baik, Ya. dokter. Baik, terima kasih dokter. Dokter, ada beberapa pertanyaan lagi nih, Dok, mepet-mepet, maaf, Dok ya. Banyak pertanyaan. Selanjutnya dokter, dari parents juga Agus Budi Pranata di IKA, dokter. Selamat siang dokter, kasus COVID anak kenapa cenderung lebih rendah daripada dewasa? Apakah ada mekanisme pertahanan tubuh yang berbeda? Anak yang terpapar COVID dari orang tuanya banyak yang swabnya negatif. Bagaimana tanggapannya dokter? Jadi kasus COVID anak lebih sedikit dari orang dewasa. Itu zamannya belum ada vaksin. Ya, belum ada vaksin karena orang dewasa yang beraktivitas kemana-mana, mencari Mobilisasi kuman tinggi ya, Dok. mobilisasi. Kontak-kontaknya. Anak-anak juga anak-anak yang remaja 12 sampai 18 tahun. Nah, sekarang kita kan setiap minggu itu mencari data. Justru anak yang di bawah 5 tahun yang banyak. Sebenarnya. Iya. Terlaporkan yang sekarang terlaporkan ya, Dok. Iya, gitu. Oke, jadi apakah ada sistem imunitas pada anak, Dok, yang kira-kira mempengaruhi ini walaupun vaksin maupun tidak, secara naturalnya, secara alamiahnya? Saya kira tidak ya. Semua virus itu sama dia. Dia akan menginfeksi ya. Dia akan menginfeksi begitu virus itu masuk ke saluran napas. Pertama terjadi adalah pertahanan innate immunity namanya ya. Mekanisme pertahanan tubuh yang pertama itu kan diperankan oleh makrofag. Kalau makrofag kita baik, dia akan melawan virus yang masuk, ya sudah, to say goodbye dia. Makanya pertahanan tubuh kita yang harus baik. Nah, kalau makrofag kita tidak baik, nah inilah dia menang virusnya, jadi tetap dia ada di paring. Nah, ini yang seketika dia akan turun. Di sana diperankan oleh limfosit lagi ya, itu pertahanan mekanisme pertahanan imunitas yang didapat. Nah, disinilah sebenarnya vaksinnya berperan. Antibody itu. Jadi gitu. Jadi sebenarnya mekanisme pertahanan itu sama. Kalau awal dia harus baik pada prinsipnya. Justru anak-anak bayi itu sebenarnya kan belum sempurna. Makanya hati-hati kita. Dari bayi pun dia bisa terkena. Sebenarnya masih sangat rentan terkena ya, Dok ya. Baik dokter, terima kasih. Dokter, satu lagi dokter, mungkin ini pertanyaan terakhir ya dokter, karena kita dibatasi waktunya, Dok. Kembali dari Dokter Igusti Ngurah Sanjaya Putra, dokter. Ini cukup penting dokter. Jadi dokter, satu lagi pertanyaan, bagaimana kira-kira mencegah MIS-C atau MIS-C pada anak yang terkena COVID-19 dokter? Jadi itu lumayan penting juga, di mana parents juga sekarang udah banyak membaca. Ya, MIS-C itu ada multi inflammatory ya. Jadi terjadi multi organ yang terinfeksi oleh karena COVID. Bagaimana kita mencegahnya? Ya tentu kita harus mengobati COVID-nya dulu. Obati COVID. COVID-nya diselesaikan dengan baik ya, supaya dia tidak terjadi efek-efek yang lain. Karena ini adalah gejala yang ikutan yang disebabkan oleh COVID ini. Saya kira itu. COVID-nya dicegah supaya tidak terjadi ya. Kemudian bila terjadi ditangani dengan baik ya, supaya dia tidak terjadi long COVID, tidak terjadi MIS-C, jadi tidak ke organ kemana-mana dia. Ya. Jadi untuk itu ya pertahanan mekanisme tubuh anak inilah yang diberikan. Maka dari itu vitamin yang berperan itu vitamin D, zinc dan vitamin C itu pada anak yang ringan kita sudah harus berikan. Sudah sebaiknya rutin diberikan ya, Dok ya, untuk meningkatkan imunitas juga, Dok. Baik dokter, semoga membantu ya, pertanyaan-pertanyaannya sudah terjawab semua saya rasa. Jika nanti ada pertanyaan-pertanyaan yang belum sempat kita bahas,
boleh moms and dads, kemudian sahabat Instagram IDAI Bali dan IKA Unut untuk menuliskan di kolom komentar setelah keseluruhan record dari sesi IG Live ini kita share di feeds, ya dokter? Dokter, baik, karena kita dibatasi oleh waktu dokter, IG Live hari ini sepertinya harus kita akhiri ya dokter. Kira-kira ada message nggak dokter dari sesi IG Live kita hari ini untuk para moms, dads, dan sahabat Instagram kita? Oke, ya para orang tua di zaman pandemi seperti ini ya, memang sedang beredar, semoga lah sudah menurun ya. Karena kesannya di Jawa Bali mulai turun, tapi di luar daripada Jawa Bali mulai Masih meningkat. tetap meningkat ya dok ya. Pertama kita jangan panik memang, jangan panik, tetapi tetap harus menjaga diri. Protokol kesehatan itu yang harus dilaksanakan dengan baik. Paling penting prokes. Paling penting ya, prokes itu. Ya pakai masker, hiduplah dengan new normal. Yang normal, yang baru, bukan yang normal tapi new normal. Ya selalu kemana-mana pakai masker. Datang dari luar, ya kita mandi gitu. Apalagi kita punya anak di rumah, orang-orang yang kita cintai. Apalagi di bawah 5 tahun yang belum kita berikan vaksin. Dan jaga lingkungan di rumah kita dengan baik, ya jaga lingkungan di rumah supaya anak-anak kita bernafas dengan lingkungan yang baik, yaitu bersih dari apa? Bersih dari asap, bersih dari debu dan tidak dingin, dan bersih dari virus dan bersih dari bakteri. Jadi tidak ada yang sakit. Orang tua juga harus menjaga diri sehingga tidak sakit. Ya. Kemudian apabila ada vaksinasi apapun, ya tetap dilengkapi. Sebaiknya dicari, baik yang sudah ditanggung oleh pemerintah, kalau punya dana yang tidak ditanggung pun sebaiknya dicari, karena itu adalah untuk mencegah penyakit-penyakit yang berat. Dan apabila anak ini sudah bisa diberikan vaksin COVID, jangan ragu. Ya, jangan ragu diberikan, tapi dalam keadaan anak yang sehat. Kalau ragu anak saya sehat apa sakit, datang ke dokter, ke tenaga kesehatan. Untuk anak yang memiliki penyakit-penyakit yang komorbid, autoimun antara lain, ya bukan berarti tidak boleh diberikan, tapi sebelumnya berkonsultasi dulu dengan dokter yang merawat. Dokter anak masing-masing ya dokter. Ya jaga, diberikan gizi yang baik juga ya, anak itu. Ya, saya kira itu. Baik, terima kasih banyak dokter atas ilmu yang sangat bermanfaat, dan terima kasih atas waktunya dokter, sudah bersedia kami culik untuk memberikan sebagai narasumber pada sesi IG Live hari ini dokter. Baik, terima kasih juga bagi para moms dan dads serta sahabat Instagram IDAI Bali dan IKA Unut yang sudah mengikuti sesi IG Live dengan sangat antusias. Semoga ilmunya bermanfaat. Terima kasih sekali lagi dokter. Kemudian saksikan sesi-sesi IG Live selanjutnya dengan topik yang tidak kalah menarik, dan jangan lupa selalu pantengin IG-nya @idaibali dan @ika.unut. Baik, untuk seluruh rekaman sesi IG Live hari ini dapat dilihat kembali dalam feed Instagram @idaibali dan @ika.unut serta di YouTube channel idaibali_tv. Sekali lagi, YouTube channel idaibali_tv. Jangan lupa di subscribe. Baik, terima kasih semuanya. Sampai jumpa dan salam sehat untuk kita semua. Terima kasih. Terima kasih dokter. Ya, semoga bermanfaat. Sukses dokter.